Ja kuulake nüüd, see on viimane eelnõu sellel koosseisul. Elva linnavolikogu otsus tuleks siis teha Elva linna keskkonna 27 kinnistüüd detailplaneeringu kehtestamine. Kalle, palun. Lugupeetud volikogu, ega see planeering on teie ees sellepärast, et tegu on siis keskkonna väärese olulise linna ehituslikus oluses piirkonnas asuvatud planeeringuga. Tegu on siis selle Maks Silla kinnistuga, kuhu soovitakse ehitada kaks väikest kas korterelamut või äripinda. Ja see planeering on läbinud siis kõik seaduses ette nähtud etapid, seal olgas ka planeeringu projekti eeltutvustus, nii et paluks see planeering vastu võtta kõigil kehtestada. Nii, kas on küsimusi? Mul on selline küsimus, et millal linnavalitsus esimest korda kuulis sellest planeeringust, kas enne või peale lasteaia ehitamist? Linnavalitsus tegelikult see planeering esimene avaldus, planeeringu avaldus tehti juba kuskil aastal 2005, siis teda menetleti või noh, tähendab teda valmistati paar aastat ja siis jäi ta soiku, siis alustati uuesti peale lasteaia ehitust, aga noh, meil oli loomulikult teada, et kindlasti omanik soovib sinna arendada, sinna tegeleda seal arendustegevusega. Et võib öelda, et täna ongi lasteaed sellised pisikased aknad, kes tänava poole, kuna on arvestatud juba nende juhanete. Ei, mina ütle seda, et tegelikult on niimoodi, et see oli nagu arhitekti nägemus. Et nad olid sõltumatud üksteist ikkagi. Jah. Ja nalja ka natuke näha. Elva linnavolikogu eelnõu panen siis hääletusele Elva linnas kestanud 27 kinnistu detailplaneeringu kehtestamine. Kes on selle eelnõu poolt? Palun käige märku anda. Tahetakse vist täpsustada? Ma tegelikult tahan täpsustada, jah, et arhitekt projekteeriski murumuna teadmisega, et seal on potentsiaalne planeering vastas ja sellepärast ei planeeritud fassaadi kestanava poole, kuna seal jääb majade vahe 10 meetrit ja nii või teisiti see esimene planeering varjab ära selle murumuna tänava pealt vaadatuna. Mina mäletan küll teistmoodi, aga okei, vahet pole. Nii, aga sama teema, kui nüüd küsimusi, lisanduselgitusi ja märkusi ka ei tule, siis panen eelnõu hääletusele, kes on kesktänava 27 kinnistud detailplaneeringu kinnitamise kehtestamise poolt. Palun käega märku anda. Tõnu kätt ma ei näe. Jälle ei ole. Siis on 15 poolt, kes on vastu? Vastu, jah? Jaa. Vastu. Palun siis protokollida. Seega on... Vastu võetud. See ei olnud mööbel, see oli alasi. Ja see oli 7. koosseisu viimane istung.